los santiagueros de moda. Aún siempre contigo, la super orquesta. Nuevo sonido del Perú. Con los papacitos papá, Iván, Paul, Enrique y Aranda. Y no se queda atrás, Iván Macha, ¡vamos! Entonces, la fiesta está garantizada. ¿O no? Grimaldo Hinojosa y esposa, Vilma Aire y sus engreídos, Matías, Jimena y Abigail. ¿Tomas o no tomas? Esteban Tomás y esposa, Eustaquia Vilcahuamán, Urito Guayaspanca. Así, Isabel Tomás, baila con tu engreída, Saori Rojas. Vila y esposa, Violina Arzapalo y su engreído Nicolás Vila. ¡Arriba Tarma, bella perla de los Andes! Ruth Belquiste y esposa, Paola Caracuzma, siempre bailando nuestro Santiago.